Splika mi e proyekto. Splika mi. Esaki ta awa Kangen ku nos a konekt'é na e pipa di awa den bo kushina òf na unda ku bo ke den nos kas aki den nos balkon. Nos ta laga e awa pasa den e mashin ki nan yama K-eight. Esaki ta e awa ku yama awa Kangen. Anto e kompania ta Enagic. E ta pasa dor di un filter. Esaki ta filter triple charcoal filter ku ta filtra e awa saka tur e shushedat for di e awa. Despues di esei e ta pasa dor di ocho titanium plate. Anto e ocho titanium plate ku 230 watt di energia e ta split e awa den awa alkalino pa bebe e awa ásido pa laba kos, pa muha palma, pa mop, loke sea, pa external use esaki ta pa internal use. Pero apesar di esei, e mashin aki tin sinku diferente awa ke ta tra. Mi debe splika bo ora ke sinku diferente di awanan. Bo ta primi boton kinana, e ta bisa awa Kangen 9.5 akinan. Keda tra awa pa bo laba bo man, pa bo sanitize. Awa pa bo biyesa, pa bo pone na bo kara manera un toner, awa pa bo traha bo te kuné meinta, pa bo traha lechi pa baby, awa pa bebe. Kende tur e kosnan ke ta traha ku un mashin ta saka sinku tipo di awa. Ta bisa nan ta usa den hospitalnan na Japon. Ta bisa mi ta rekomendá bebe awa Kangen. Kambia bo awa, kambia bo bida. Anto e mashin ta outomátiko tambe. Kende ora bo paga e mashin mustra bo bo paga e mashin. Anto bo ta sendele e ta paga automaticamente, anto bo sende e ta sende automaticamente tambe. Mi ta duna un segundo laga e paga. E ta bisa off. Laga e paga. Ke mi di nos a mira kina awo tur e tipo di awa ke ta tra. Kangen water 9.5, 9.0, 8.5, pH 7.0. 6.0 y pH 2.5. Ora e trap 2.5, esaki ta pa sanitize, e dòk na Japones usa e awa aki pa laba nan man prome ku nan hasi surgery. Esei nan ta hasi. Esaki, si bo tin kanser, nan ta usa e awa aki pa bebe un glas mei un glas anochi, e ta pH 11.5. Mi no ta dòkter, mi no ta rekomendá. Pero den hospital esei nan ta rekomendá pa hasi pa bebe awa 11.5. Anto esaki, si bo tin gangrene, si bo tin psoriasis, bo ta pone na bo kurpa. Bon pa eczema, bon pa dry skin ku tur e kosnan ei. Ora mi ta bai start e mashin, el a paga. Ora mi ta bai start e awa, bo ta mira ki ta pasa awo. Esaki ta awa i kramchi normal, awa i kramchi normal. Ora mi ta pone kinan, bo ta mira ki mashin ta sende outomátiko. Anto dor ku mi a kohe awa awor, e mashin ta klin limpia su mes outomátikamente. Kende mashin tin un sistema teknologia ke ta papia sinku idioma, anto e mashin Ta limpia su mes automaticamente ante tin setting. Si bo sabi su setting chinana na ke limpia ke kaba limpia na ke kaba limpia anto bo sabi yori ku e machine ta papia ocho idioma e ta papia chines, japones, aleman, frances, spaño tur e ku nan ken tin ku masha sabi si bo busa awa Muchu purá e ta bisa bo decrease the flow. Si abo ta muchu slow e ta bisa bo increase the flow. Si bo tin ku kambia filter e ta bisa bo please change filter. Ki mashin ta papia ku bo automaticamente ken ku ta por us'el. Awor ki mi ta bai bai na e setting bijvoorbeeld, esaki ta e setting, esaki ta language, e bo papia hasta italiano. Mi ta pone kinan awor, ta nos wak e ta bisa kinan. Beauty water. Aqua di bellezza. Agua de bellezza. Ta bisa e compania ki ta bende machine aki rond mundo dikon? Pasobra nan ke pa tur e e mission statement di e compania ta pa comparti salud berdadero globalmente ku compasion. Ta esei ta idea. No ta bende machine, no ta e machine nos ke bende. Nos ke bende bebe e awa. Pero pa haña e awa nos tin mester dje machine. Ta bisa e kompania tin sinku tipo di mashin pa hende ku diferente budget ku nan por kumpra un mashin ku nan por bebe e awa miñon ku tin na mundu. Ta bisa mi ta hopi kontentu ku mi por komparti e awa aki pasobra tur hende awor tin oportunidat pa kambia nan awa, kambia nan bida. Ora nos a kende tiki Kangen water. Ora nos a kue awa Kangen di italiano. E ta papia italiano water. Anto normalmente ta tin lugá kaminda nan ta bisa ku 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 e awa ta milagroso, ke nan ta bisa djesei? Wèl, básikamente fe diesnuebe sinkuenta e sientífikonan aleman i japones ta ke sa dikon hopi hende ta bai na lugá manera Taekwondo di Mexico, Lourdes di France, Delhi India, Nort di Noord Germany. Anto nan ta para na liña largu pa tuma awa. Anto nan ke mira dikon e nan aki ta pasa oranan largu den pa tuma awa. Anto nan a bisa awa ke ta awa milagroso. Nan tabata malu, nan bira bon. Anto nan ke sigui bebe awa ei. Anto e sientífikonan a bai enanan pa wak ta kiko den dje awa i nan no por a bin kla. Ora men ke sample di awa na Japon, anto nan sigui studia, nan mira ke awa tin hopi active hydrogen. Awor ku ta mira e awa aki bijvoorbeeld, e ta kla kla. Pero ora mi ta kaba basha awa aki, mi ta mustra bo e verschil entre esaki ku esaki. Esaki ta mira hopi bubbles djes den dje, so e tin mas active hydrogen. Pero dor ku hydrogen ta hopi chikitu, e ta evaporate masha lieme. Ta b'esei mi ta rekomenda hende pa bebe awa direct ku dje pipa. So bebe direct ku dje pipa ta haña maximum active hydrogen. Kon mi ta splika esei? Mi koka un soda, bo ta kohe un coca cola, bo ta habié. Ora bo habié, bo ta tende piu. Despues, segundo bes bo ta habié, tende piu. Suma nisé, nada mas. Pasobra ta carbon dioxide, e ta evapora masha lihe. No, hydrogen ta mas chikitu, e ta evapora un tiki mas lihe ke esei. Ta mustra bo esaki bijvoorbeeld, nos a kaba ku awa aki fresku fresku. Nos a bira kinana, e ta sere bon. Nos wak den solo, nos por mira e kinana. Nos a mira e kinana. Bo ta mira e ta un tiki mas skur. E ta mas skur ke awa aki, ban pone man di otro. Esaki i esaki. Bo ta mira esaki ta mas skur ke esaki. Esaki ta bira kla kaba. Esaki ta active hydrogen. Aki bou nan kuminsá bira kla. Yen bubbles, anto ta esei bo ke. Ta esei ta e active antioxidant ku ta fight free radicals den bo kurpa. Ta bisa ora bo bebe awa aki, e ta dje microclustero ei, e ta bai na bo brain cells, bai tur kaminda. Anto e celnan ku a kuminsá deteriorate, ku a kuminsá pèrdè pèrdè electron, e ta duna nan electron. Ante esaki ta bira contento y ora nan bo traha energia, ATP. Ta mester mi ta bisa bebe awa direct for dje pipa of den binticuatro ora. Binticuatro, cuarenta y ocho ora. Despues di cuarenta y ocho ora, busca awa fresco. Dicon? E ta perde hopi di su poder. E awa ta cuminsa muri. Mi con cu un batia. Ora bo tin e batia fresco, bo ta habie, bo ta come, bo ta sinti forsa. Pero e mesun batia bo tin den frigider, tres ora despues bo ta cuminsa parti e batia atrobe, Ta un belly full. Bo no ta haña tur e energia, bo no ta haña tur e forsa. Ta mi bo duna tur hende bati ora bo kaba habia prome be. So e ta perde forsa, bin ku ke awa. Sí, anto e significa ku ora nos ta hinka awa den frigider pa dos dia si nos ta bebe, awa morto nos ta bebe. Awa morto. Ken hopi hende ta bai kumpra awa, anto ward'é pa sinku seis dia, ta awa morto. Si bo kumpr'é, bebe den e prome dia. E awa ku ta bin for di barku Ya ta morto kaba. Morto. Apesar nan ta pone awa di spring, awa dje saki, awa dje saya, el a pasa un par di dia den dje barco, el a muri. Imagina bo, tres luna, seis luna, djes dos luna. Ay no. Mihó bebe awa e kramchi yori. Por lo menos bo sa ku ta awa morto bo ta bebe, anto bo a paga p'e kaba. Paki bo ta gasta sèn pa un kos ku no ta mas mihó ke awa e kramchi? Ta bes mi ta prefera bebe awa mihó ku tin òf Djis bebe bo awa i kramchi luma pasobra por lo menos bo sa ta kiko bo tin, anto bo a paga p'e kaba. Pero no kumpra kos ku no ta trese balor. Esei ami tin problema ku e kos, si kumpra un kos ku no duna mi balor, mi tin hopi problema ku e koi. Si mi kumpra un kos, mi ke mira e balor di dje. Pero bo por bisa tambe ku sikológikamente, atraves di merkadeo, nan a konfundí hopi hende pa kumpra un kos ku no ta parse salú pero no ta salú. No ta salú. Pasobra ki ta pasa? Ora nos bebe awa i kramchi, Awe kramchi no sa ku tin kloro. No sa ke tin hopi metal pisá den dje manera heru, arséniko tur esaki no sa. Pero e awe bòtel supuestamente e no tin kloro, supuestamente e ta mas limpi. Pero dor dje e den plèstik ke ta ei, bo ta ña bo ku BPA, bo ta ña bo ku otro diferente kímika den dje awa. Dor ke el a para pa tres luna, seis diesdos luna, e ta lich pa dje plèstik. Bo ta bebe awa ku plèstik. Ta bisa nan ta bisa bebe awa, si bo pone awa den plèstik, mira ke ta BPA free. Na e bòtelnan aki ta BPA free nan ta. E ta un tiki mas duru, BPA free, e ta mas mihó. Pero nos no sa ki otro kimika e ta den, nos no sa. BPA nos sa, nos a sa, e otro kosnan awo nos no sa. Pero mi siempre ta rekomendá si bo ke warda e awa, ward'é den un glas, ward'é den un stainless steel, bòtel di glas, skur preferibel, den un stainless steel container, último den e plastic container ku ta BPA free. No otro plastic, sino Bo ta bo ta mati awa. Ke mi di warda bo awa binticuatro ora e ta bon anto bebe awa direct pa kinan si bo por. Mente mi ta lanta mente bebe dos tres glas di awa direct pa dje mashin. Ora mi ta bai traha mi tin ke den un container bai traha. Bin kas mi ta basha afo bebe direct pa mi mashin. So akinan bo ta haña mas forsa. Hopi mas energia, hopi mas poder. Anto e awa ku ta sali abou aki nan, E kiko ta? awa aki bo ta us'é, ami ta us'é komo beauty water, mi tin ke den un bòt, mi ta spuit na mi kara, mi ta us'é pa mi kabei, mi ta us'é pa mòp, pa limpia spil, limpia glas, e ta polish mirrors, glas ke konai. Anto e ta bon pa laba ku e kibra mòp, anto duna palmas, palma gusta e awa aki, e ta slightly acidic. Dikon? Pa bo external, sobre e pH ta 6.0, anto bo skin pH tambe ta slightly acidic. Pero nos kurpa awor mester ta alkaline, pasobra nos sanger ta 7.365, slightly alkaline. Ta mester bo kende awa ku ta alkaline, un awa ku ta antioksidante, un awa ku ta microclostero, un awa ku ta sufisientemente chikí ku ora bo bebe e ta bai dirèkt na tur bo sèlnan. Hopi bia bo ta bebe awa e ta pisá, e ta bai den bo stoma, e ta keda nan, bo ta bai pishi. Ke bo ta bebe, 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 pero tòg bo ta dehydrated. Anto malesa ta kuminsá den un kurpa ku ta chronically dehydrated. Ora bo tin sed, bo ta laat kaba. Ta bisa bo mester konstantemente hidratá bo mes. So bo kuminsá traha awa. Bo ta soda, bo ta papia, bo ta move, bo ta pèrdè hopi, hopi awa. Ta bisa mi ta bisa semper, bebe e miyon awa pa bo salú. So bo salú ta kos masha, masha dushi mes. Úniko manera ku nos sa kon dushi e ta, ora nos no tine mas. Pero nos tin mes, nos tuma pa granted. Ta bisa mi ta rekomendá lanta meinta bebe bo dos, tres glas di awa. Kuminsá bo dia bon, mei ora djespes bo ta kome un bon kuminda, e mion kuminda di dia, bo ta kome un bon kuminda, pero no kome a be kome anto bebe pareu. Bo ta kome bebe, bo ta stòp e digeshon den bo tripanan, den bo stoma, bo ta stòp e. Ke bo ta hasi e ora ei? 35 minüt, kuarenta minüt djespes bo ta bo ta sigui bebe awa, konstant. Bo a djis tur un ora bo ta haña hamber, bo ta kome bon atrobe. Bo kaba kome bon, bo ta bebe awa henter dia. Anochi si bo tin hamber bo no por drumi, ok bo ta traha un juice di fruta bo ta digerí lié of un tiki salada bo ta digerí lié bo ta bai drumi. No come carni, batata y conan cu tuma hopi tempo pa bo digerí anochi. E cuminda pisa come meinta, no anochi. Anto bebe awa. Bo ta sinti energia, bo ta sinti forsa, bo ta drumi mas miyon, bo ta contento, bo ta feliz. Ta esey mi ta haci, esey mi ta recomenda. Bebe hopi awa, anto come bon meinta.